Pamirsa, Pemerintah Kabupaten Buleleng ngemolihang wantuan satak APD saking Badan Nasional Penanggulangan Bencana. Penyatusan APD puniki pacang kaanggen ring RSUD Buleleng taler Rumah Sakit Girimas. Parindikan punika kabaosang olih Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Buleleng, Gede Suyasa. Suyasa nlatarang kawentenan satak piranti alat pelindung diri utawi APD puniki pacang kaanggen majeng tim medis irika rikalaning ngarepin pasien suspek corona. Suyasa ngawewehin tiosan piranti kesehatan ring ruang isolasi ring Rumah Sakit Pratama Girimas taler sampun rauh. Limang ruangan ring Rumah Sakit Girimas janten sampun sayaga kawigunayang. Jadi, Badan Nasional Penanggulangan Bencana memberikan pada Bali 4.000, kalau tidak salah, dan Buleleng dapat 200 untuk RSUD dan 50 untuk Rumah Sakit Girimas. Tapi ini belum diambil, ya, masih koordinasi dengan pihak provinsi, dan mudah-mudahan ini segera turun, sehingga tim medik kita sudah betul-betul siap dengan alat pelindung diri. Kemudian, ruangan yang akan digunakan sebagai tempat isolasi di Girimas secara konstruksi sudah selesai dari Dinas PUPR yang menyelesaikan, didampingi oleh Dinas PUTR yang, apa, mendampingi untuk melihat pengerjaan. Itu untuk empat ruang isolasi dan satu ruang UGD yang sering kita disebut tadi ruang screening. Ngenenin indik panglimbakan COVID-19 ring Buleleng, pasien dalam pengawasan kawentenanipun kantun degdeg, inggih punika pat diri pasien, ODP 59 diri taler 336 diri, kantun status orang dalam pemantauan ring suang-suang kecamatan. Komang Yuda.